Le Pathian thu sungah kan lut cih ding ih Mother's Day a si ih kan sermon thupi ah khan Pathian sungah thuk zet ih hrambun dan timi kha si ding ih Mother's Day a si ruangah a hmaisa ah nu hmuahhmuah le rak thlirtu hmuahhmuah kha Happy Mother's Day tiah duhsaknak ka lo hlan ih, tuiṭum ah hin kan ti zo vekin leidan ah biakinn ah laksawng tla zeimaw thei lo khal sehla, Pathian in minung ih hmuh theih lomi laksawng ṭha sawn thluasuah malsawm tintian in nan nunnak cio ah a thar in lo vur hram seh. Pathian thu sungah thuk zet ih hrambuntu nu ti tla in thazaang kan rak la thei ih, Mother's Day ah hin Malaysia ka thlen hnuah hin Mother's Day hi kan hmang thok ve ih, Kawlram lamah cun a rak hmang ding nain ka rak mang ciah lo tla si thei. Cumi ah hin sermon tampi ka ngaimi ah phun thum in ka ṭhen ih, Mother's Day sermon dan pakhatnak ah cu nu faknak, nu cawimawinak, nu lomnak hoi hlir ih sermon a si. A pahnihnak ah cun nu ṭha, nu tling, nu ropi pawl cu ziangvek ha an si, ziangvek mizia an nei, ziangvek in an um timi an cangvaih dan lampang focus ih sermon si. A pathumnak ah cun nu khal focus thotho, mipi zate, mino pa ho zate in a nu bul focus cuang lo ih thulu pakhat nei ih zate ih cem theimi cumi kha a si ih, cumi kha tuihsun ah kei ka run hmang ding ih, cutin nu bul kha min ka run ṭat lo ding ih, Pathian sungah thuk zet ih hrambun dan timi kha kan zate hrangah Mother's Day pual in thazaang pek awknak kan nei ding ih, kan boruak kha tui thlacamtu in run sim zo vekin tamtak cu in ṭhih nasa ih hnaṭuan tla amah Tuluk mi rori hman hi April thla hlawh ngah lo an um ih, cu lawng si loin tu hnaṭuan conditional MCO tla kha a rung thok ko nain, zaangfah tein in theithiam uh, kan company in kan lo hire thei nawn lo ti colhnak ca an pekmi tla Tuluk mi rori anmah tla an um. Cutivek boruak a si ih, kan Chin ih hi hmailam ah ziang kan bang vivo ding cu kan thei lo. Asinain tuihsun ih thazaang ka pek aw duhmi cu Pathian thu sungah thuk zet ih hram kan bun lo a si ahcun kan khawvel hi kanmah te damsuahnak dingah cun a ol lo zet ding. Curuangah kan dinhmun kan zoh ih, kan kiangkap kan zoh ih, kan fale tlawngkainak kan zoh tikah tuikum sungah hin tlawngte hin kai thei nawn ke maw? Tlawng kai thei nawn lo tla si men thei. Cumi si tikah kum khat cu an pi ngei ih tla no cia ding ih, thuruatmi hrangah cun kan fale kan zoh tikah zan ithah tla har zet, kan hmailam kan fiang lo ding. Cumi tikah Mother's Day si vekin nu le hrekkhat tla cu kan phun rero men thei, kan thin a tawi men thei, kan phunzai men thei. Cumi ah Pathian thu ah thuk zet ih hram kan bun ngah lo si ahcun innsang ah vuivainak um ding, phunciarnak um ding, cumi ruangah, khami ruangah, cumi nu ruangah, cumi pa ruangah tiin kan nun kha ruah tizun vekin a zun ding ih, kan lungawinak kha a zun hlo thluh ding ih, kan innsang ah lungawi hmel um lo ding ih, nu in pa mawhthluk ding, pa in nu mawhthluk ding, fate mawhthluk ding ih, saya le pawl kan mawhthluk ding ih, kan kiangkap kan mawhthluk ding ih, mawhthluknak hlir in kan khat ding. Sinain cumi sungah thuk zet ih hram kan bun cio a si ahcun, kan kiangkap ziangvekin boruak sia um khal sehla, Bawipa thawi kan pehzom awknak a hnget ih, cumi ah vitamin ṭha kan hip ringring ih, rawl ṭha ṭha kan la a si le, hi harsatnak hin kan lungawinak kha a la thei lo ding a si. Bawipa kan hnget ding a si. Cumi dingah khan tuihsun ah tawite in thuhnih hrawng lawng kan rel ding ih, thazaang kan rak la ding, a cem tiang ngai dingah khan ka lo sawm duh zet. Baibal caang hmun hnih ah ka rak siar ta ding ih, Kolosa bung 2 caang 7nak te ka rak siar ding. Kolosa bung 2 caang 7nak te. Amah sungah nan hram cu thuk zetin bun uhla, nan nunnak cu amah parah inn bangin sak uh. Zirh zomi nan si vekin nan zumnak ah cun cak sinsin uh, cule lungawinak in khat uh, a ti. lungawinak in khat dingah in fial. Cumi dingah cun a tlunah kha amah sungah hram kan bun ih, hram bun men lawng si lo ih, thuk sinsin ih kan um ding kha, cule Pathian ah inn kan sak vivo ding kha in fialmi si. Jeremiah 17, cang 7, cang 8nak rak siar peh sal ding. Sikhalsehla keimah i rinsantu cu, Bawipa ah rinsannak a neitu cu thluasuah ka pe ding. Harsat caan khalah, boruak sia lak khalah, beidong duh lo ih, Bawipa rinsan ih, Bawipa a ko ih, Bawipa ih lam a hoitu pawl kha thluasuah ka pe ding a si, a ti. Cule cumi vek pawl cu ziang vek an si ding timi kha cang 8nak ah a run rel. Tiva kiang ih a khomi thingkung, a hram tidai a thlengmi thingkung bangtuk a si. Ṭhal caan nisa khal a ṭih lo, a hnah a hring ringring, ruah a sur lo khalah a phang lo, rah a rah ringring. Ṭhal caan nisa a hnahberek a thak tham lo tinak si, a ṭih lo. Cun a hnah a hring ringring, ruah sur lo le khawkheng, khawro, khawcar khal a phang lo a ti. Cuihsin a rah ding a ṭhul cuang lo, a rah ringring a si a ti. Cucu ziang ruangah a si tile, a hram kha thuk zet ah a thlak ih cumi ruangah a si. Voi tamtak harsatnak kan ton caan ah ziang ruangah so kan ci ai mei? Ziang ruangah so kan bei a dong mei? Ziang ruangah so mi mawhthluk ding le vuivai ding kan hawl mei? Kan hram a thuk tawk lo si ding. Ziang ruangah so innsang ah nu a phunciar mei? Tlok rero. A hram a phun tawk lo si ding thuk zetin. Curuangah tuihsun ah Pathian thu ah thuk zet ih hram kan bun ding hi kan pianthar vete ih a thupi bikmi si. Hinah Jeremiah hin a run khaikhinmi hi ṭhate kan zoh asile, tinkhansa lesson ṭha tak a si. Thingkung a run tahṭhim. Profet pawl in thukham hlun ah hin Pathian le a mi pawl pehtlaih awknak hi tahṭhimnak an hman tam bik ih ka hmuhmi cu thingkung a si. Sidar thing tla an tahṭhim, a phunphun, tumkung tla Baibal ah kan hmu. Cuihsin leipar ih a khomi hangnah, hangrah, thlairah a phunphun Jesuh Khrih khal in anṭam ci ti vek tla ih run tahṭhim. Cumi cu ziang si tile nitin ih kan hmuh ringringmi le kan theih zetmi a si. Khami hmangin thlarau nun thuk zet in run sim tikah kan nun in a fiang puppo mai si. Cunah Jeremiah khal in hinah hin Pathian a rinsantu, harsat caan ih Pathian a pawktu, Pathian a tlaihsantu pawl nunnak cu ziang vek a si timi fiangnak dingah khan thingkung nunnak thawn a run la. Cun a thingkung ah hin a hram hi a pakhatnak ah a thupi tuk. A thingkung zate hnget zet ih a din theinak dingah le a nun theinak dingah a hram a thupi si. A hram a thuk lo asile thlihrang menmen khalah a ril a sawn mai ding si. A ding hnget thei lo ding, ruah malte sur le leilung a nem ding, a sawn mai ding, a awn mai ding si. Curuangah cuih thingkung ih hnget zet ih a din theinak dingah le a nun khuasuak theinak dingah a hram a thuk zet, a hram a thupi zet timi kha pakhatnak ah thingkung nunnak ihsin Jeremiah ih simmi cu si. Ṭhal caan ṭih lo pawl, ruahsur khal, ruahsur lo ih nisa khengling khal ziang ih siar lo nun cu hram ṭha zet a neimi si, a ti. A pahnihnak ah cun ziang si tile hram cun ziang a tuah tile cu vitamin ṭha ṭha le tidai ṭha ṭha kha a hawp, a dawk ban si. Cumi cun thingkung ah siseh, a hngeṭek ah siseh, a hnah pawl ah a rah tiangah khan an ṭulmi vitamin kha a supply neh thluh si. Curuangah cuih nun tidai ṭha ṭha, vitamin ṭha ṭha, thingkung ih a ṭulmi hmuahhmuah supply neh ding cun a hram in thuk zet ih a virh a ṭul. Curuangah nelrawn ramcar ih thingkung tamtak hi An hram hi mithiam pawl ih an relmi cu pi 230 thuk tiang an virh ti. Cucu tidai ṭha an hawlnak ah le vitamin ṭha ṭha an hipsuahnak dingah an hram kha a virh vivo, virh vivo si. Kan thlarau nun khalah a ṭul zet. Kan car, kan ro, Bible siar khal kan paih lo, thlacam khal kan paih lo, Bible kan siar khal le ṭawan cing kan siar men. Cumi khi ziang ruang si ti le kan hram a puan tuk ruang a si. Thawtnak kan nei nawn lo. Cumi lam cu kan tan hrih ding. Pathumnak ah cuih thingkung hram ih a ṭuanmi cu ziang si ti le cu lehhnu hrangah rawl a khawlsak si. Mak ngaingai, thingkung hram hin rawl rak khawl thei. Cumi cu lehhnu vivo ah rawl kha vitamin ṭha ṭha kha a zuk ih a hnah, a kung le a hngeṭek pawl ih an ṭulmi rawl an ṭul caan ah supply dingin a hram in a rak zuksak ih a rak khawlsak si. Cumi si tikah ruah sur lo caan khalah a phang lo a ti. Ni a sat lengleng caan khalah a ṭih lo. Ziangahtile a hram a hnget ih a hram a thuk zet ih vitamin ṭha ṭha le tidai ṭha ṭha kha khopkham in a rak khawl tikah harsat caan, khuaro caan, boruak se caan a rak thlen khalah hin a buai lo lawlaw. Cu lawng si loin a rah punghman tein a rah lawng si loin a hnah khal hi a hring demdem ringring si a ti. Kan nun a ro ṭheu, kan hnah a hning thei lo. Ziang ruangah si ti le kan hram a rak puan tuk ṭheu ruangah si. Curuangah hram timi hi a thupi zet. Leitlun dan khalah minung tam takin hram thuk zet ih bunnak an nei cio. Businessman pawl hin an hram hi an business ah hin an bun thuk ve nasa. Curuangah sipuai dan khalah, pawisa hawlnak khalah thuk zet ih a buntu pawl le a cangveitu pawl hin pawisa an nei ngenge si. Bible sung khalah mi zangzel a duh lo. Tuisun hna va ṭuan ih colh ding, off day ruat hngal ti vek. Rualpi hnaṭuan ka thei ṭheu, hnaṭuan a hlanah ka rak holh ve ṭheu ih boss hnenah an interview ih an suh ve tein ziang si, a hire hman hire hlanah off day, holiday ziang zat si ding ti an buai cih hngal. Christmas te ka off thei ke maw? A ngah lo ding. Sunday ka khawm duh, a ngah lo ding. Sia cu ka ṭuan lo ding an ti mai. A hire ding le ding lo hman theih hrih loin holiday colh lampang ah khan buai cih. Ka rel duhmi cu pawisa hawltu khal in pawisa an ngahnak dingah cun hnaṭuan hrehmi an neih lo ṭul. Bir ngurngo ṭul. Tuluk pawl tlai a hlanah Mid Valley ka rak ṭuan lai ah Tuluk manager rori hi hmun hnih rori ah hna an ṭuan. Zingpit kannih kan hngawk thlur thlo lai ah zingte nai 6 ah mawṭaw an mawng ih peng hla takah company pakhat ah cutawk ah hna an va ṭuan. Sun hnuah shift hnih, shift khat a dangah an cer lala ih zan 9, 10 tiang an ṭuan lala. Rawl an ei khalah hnaṭuan phan rawl an ei. Pawisa an hawlnak, business pawisa ngahnak dingah cu an hreh lo zia hi. Kannih cu holiday si le 12 tiang tla kan it men. Kan caan kha himi caan ah ziangtin ha timi hi kan ruat lo ih hlawh kan suah le a hmannak ding kan hawl hngal. Kan suah hlan ihsin, ṭhenhra ṭhenkhat hman pek hlan ihsin a hmannak kan ruat cia zo. Ngaihnak um lo. Curuangah business tama pawisa hawltu khal in pawisa hawlnak ngahnak dingah a hram a bun thuk lo si le a buai mai ding a si. Sport khalah a si thotho. Hram thuk zet. Bawhlung si tai si Ronaldo ka uar zet ih uarnak san cu ka lo sim lo ding ih a pek awk dan hi cu, caan a pek dan hi cu mak lawlaw. Gym inn ah khat thluh tidai sungah a tlan rero, swimming pool sungah a cin nasa si, a caan hmuahhmuah. Mi training an nei ah hin anih hi mi hlanah a thleng. Thlan depdep in rak lek zo. Cun zanlam training an ṭheh ah hin mi hmuahhmuah an tlun ah hin anih hi tlung hrih lo, cuti si. Curuangah thiamcianak nei lem lo, zuamnak ih mi hlawhtling pakhat ah a tel, a len dan zia mak lawlaw. Cuah sport lam khalah sisehla, zangzel a ngah lo, tho tlai kerker, exercise la paih lo, pumcek lerler cu a ngah lo ding. Curuangah sport mi kan si khal le kan hram kha sport ah bun thuk a ṭul. Cuvekin nei ngai ih politic khalah hram thuk a ṭul thotho. Vision kan neih ṭul, lar duhnak men a ngah lo. Ti taktak a ṭul, serious a ṭul. Cuvekin doctor line khalah a ṭhangso ding le a pitling ding cun an study paih a ṭul, an lihla paih a ṭul, ca an siar tam a ṭul, mina an ngaihsak a ṭul. Ziangvek ha hi natna in a effect timi pawl hi an field ah hin si lamah midang doctor dang hnak ai an thiam filor dingah cun ti ngurngo ih an study hram thuk zet ih an thlah ih an coih paih a ṭul si. Cumi pawl in hlawhtling ngenge. Cuvekin ministry Pathian hnaṭuannak khalah a si thotho. Pathian hnaṭuantu khalah kan ṭul zet, kan hram a thuk zet ṭul. Pathian thu ah ziangtluk kan hnget khoh timi tlai ṭul zet. Pathian theihnak ah ziangtluk kan lian timi tlai Pathian hnaṭuantu hrangah a thupi lawlaw si. Rawl ul thlacamnak khalah, Bible siarnak khalah, nuncan diknak khalah, ziaza diknak khalah a thupi lawlaw si. Pulpit ih kan sim kan au men hi cu ol zet. A lengah pulpit ih kan ṭum ve tein kan nuncan kan ziaza hi Timote sungah ziang a ti? Na hmurka, na ṭongkam, kan ṭong kan ralrin ṭul. Rawngbawltu khal in ol taktak ih ṭong, ṭong hluahhlo mei ding si lo. Na ziaza a ti, ziaza khalah zohṭhim tlak kan si ṭul. Kan nupi hman in hnihsan men, kan veng hnen hman in ziang in siar lo si ahcun, ka ve rawngbawltu kha kan ministry sungah hram kan bun thuk taktak lo, kan serious lo, kan thutak lo tinak si. A hlawhtling rei lo ding. Cu ziang si, duhdawtnak ah, zumnak ah, thianhlimnak ah, na zumtupi dang pawl ih zohṭhim tlak in nung aw, tiah Timote hnenah Paul in thlarau lam ih pa fim zet, vision hmu tam zettu Jesuh Khrih thaw khal ih Damaska khuahnar ih rak tong awtu le van thuah thum tiang thlengtu, Bible thukam thar ah ngan tam biktu a si. Cumi in Timote ah a cahmi ah thil dang a cah lo. Pathian thu a lut thuknak dingah cun pakhatnak ah hmurka ralrin a ṭul. Ṭong dohdoh rero ding si lo. Kan theihmi hmuahhmuah tlai rel thluh ding si lo. Rel ding cin a um ih kan ṭongkam kan ralrin ṭul. Cumi kha ministry Pathian hnaṭuantu pawl khal in kan ralrin dingah thupi zet. Cule Thuṭhentu bung 2 cang 8 ihsin cang 10nak kan siar sile ka thinlung ah hin a rung um zet ih, himi ah Joshua pawl, Pathian theitu pawl kha an rung thih thluh hnuah santhar mino an rung suak a ti. Joshua pawl cu Pathian thu ih lut thuk zet an si ti kha Joshua bung 1 cang 8nak pawl kan siar sile kan hmu ding. Joshua hi dan thu in na kaa lo suahsan hlah seh. A sun a zan in siar awla a ca ngan vekin na nun theinak dingah thlah hlah a ti. Curuangah Joshua in Pathian thupekmi dan a thlun dan zia hi mak ho kho. Jeriko khuakulh an va kulh tla han, ni khat ah voi khat an va hel, ṭong hlah uh a ti. Ral do ding ih ṭong awi lo. Pathian thu ih a fial vek, a ngan vek cekci in Joshua hin a thlun si. A la serious tuk. Midung ziangzat an si ding kan thei lo, sinain an tam zet si. Pacang ṭha ral do thei cen hman kha ting 6 leng lo Egypt ihsin an ra suak si. Curuangah khami Jeriko khuakulh ah khan ṭong lo riai in ni khat voi khat, ni sarih tiang, ni sarihnak ah voi sarih an va kulh. Joshua hin Pathian fial vekin, ngan vekin pakhat hman hrelh loin a thlun ih a hram a thuk tuk ruangah a fehnak tintian ah nehnak Pathian in pe ngaingai si. A thupi lo si lawm tiin Joshua hin ngai thupi lo sila, va hel paih lo sila, Jeriko khan la lo men thei si. Cun Pathian thu ah hram thuk zet. Sinain amah le Joshua san ih minung pawl, hruaitu pawl an rung thih tikah santhar mino pawl an ra suak ih an hram a thuk nawn lo. Pakhatnak ah Pathian an thei nawn lo a ti. Generation who knew not the Lord. Pathian thei lo santhar minung an ra suak a ti. Pahnihnak ah Pathian in ziang a rak tuahsak, ziangtin a rak hruai timi thei lo santhar minung an ra suak a ti. Thuṭhentu bung 2 cang 8 ihsin cang 10nak kan siar sile, an hram a thuk nawn lo tinak si. An rung hlawhtling ih ram nuam Kanaan ram ah an lut ih anmah le hrin cio in ram an zem aw ih cutawk hmun ah sabit an cing ih grep rah ṭha taktak a rah. Cawhnawi le khuaitizu luannak ram nuam ah inn ṭha ṭha an vun um ciah tikah Pathian ih thupekmi thuk zet ih hram bun dingmi kha an thlau thlathlang. Cutikah cun ziang si, tuisan ven rel sile cu phone nei dah lo, TV hman zoh dah lo, rangva inn hman ih um thei dah lo ka ti ke, hrekkhat hrangah a na ta si men thei. Khuate keimah vek dih inn ah rawl thaw khal ei dah lo, alu kio, iskut cut caan le iskut lir, rawl hmet cikhat, siti khal le hai khatte, cu hmanah zarh khat voikhat hrawng kio thei dinhmun in ramdang kan ra thleng i kan ṭhangso i Mirang ṭong kan thiam aw tir i kan nu le kan pa san lai i Pathian ih an rak pek awk zia, zingpit ih an rak tho i khuasik ruahsur lakah, thlihrang lakah, thingkung ṭil cece, kiak cece lakah, thawng ṭhiṭha khal nei loin, kawrhlum ṭhiṭha khal nei loin, detmei ṭhiṭha khal nei loin, biakinn ah khuatawi ihsin khualu biakinn khalah mah le biakinn cio ah an lut fohfo i Pathian an biak kha an serious tuk. Cumi nun kha kan thlah thlang. Malaysia cun zing tla kan tho nawn lo. Zohman ka lo tisan lo. Na rak si si le na nun na check aw dingah ka duh. Zing tla hi off day si cun duh cancan it thei ah kan neih. Kan duh cancan kan it i zan khal kan duh cancan kan ming i Pathian thu zirnak le study-nak le hnaṭuannak i kan ming cu a poi lo ve. A thupi lo le a si lo lo zohnak ah kan caan a cem thluh i Pathian ih thluasuah in pekmi hi a dik lo in kan hmang i kan phone ah, phone hi sual maw? Sual lo ve, phone ṭha neih ṭha tuk. Asinain hrekkhat cu kan phone ah kan caan kan cem thluh i kan phone kan zoh kan bih i kan caan hmuahhmuah Pathian ziang kan siar nawn lo, kan hram kan bun thuk nawn lo. Pathian thei lotu santhar minung, Pathian a thei lotu an rung suak i Pathian hnaṭuan thei nawn lotu an suak. Cumi cu ziang si, an siar nawn lo famte. Pathian daan cabu an siar nawn lo, an lihla nawn lo, Pathian thu an ngai nawn lo, an ngai paih nawn lo, an siar paih nawn lo, an mit in thil dang zoh nuam a ti thlang, an hna in thil dang theih nuam a ti thlang i an hram kha Pathian thu ah a hnget nawn lo si. Pathian thinheng i sal a tanter rero si. Curuangah tuihsun ah ka rel duhmi cu ziangtlukin kannih teh Pathian thawi kan pehzom awknak ah kan hram a thuk. Kan nun in zoh tikah te hin rawngbawltu hmel te kan pu maw? Piangthar kan ti aw i piangthar mizia te a lang maw? Cutivek i hram thuk zet i a buntu hi an nun ah a lang si. Mi in zoh tikah a va hrokhrawl ve in ti ding maw? A va duh am ve in ti ding ha? Mi relsiat a va paih ve in ti ding ha? Kan nun ah Khrih hmel a lang maw? Tahṭhimnak pakhat te kan lut ta ding. Hudson Taylor hi thuanthu cu tampi ka thei lo nain ka siar ngahmi sun ah Hudson Taylor hi amah huatu dodaltu in mi pakhat an sang i cucu Hudson Taylor i fehnak piang ah a feh ve i a nitin nun a cangvaihmi hmuahhmuah kha record dingin hlawhphal in mi pakhat an fial. Cupa cun Hudson Taylor i fehnak tintian ah lansei iang zat cem khal le a ni buai ding um lo. A ni buai ding cu Hudson Taylor kiangah um ding i a cangvaihnak a sia ṭha record ding si. Cule an record fial deuhmi a cian an pekmi cu a sialam zawng a tuahmi kha record uar dingin an ti. Cuticun Hudson Taylor fehnak tintian ah a feh i a tlawnnak ah a tlawng i a riahnak ah a riak i a nuncan kha a record ringring. Cupa in thla thum sung a thlun i a thla thumnak ah Khristian ah cang si. Kan Pathian min thangṭhat um seh. Hudson Taylor in nun kha a sia zawng in ngan tum in min hlawhphal in thla thum sung a thlun i thla thumnak ah Hudson Taylor in nun in a rak thlengter riai si. Cutiang si tile Hudson Taylor kha a nun a hram a thuk famte. Pathian thawn pehzom awknak ah, duhdawtnak ah, zumnak ah, nuncan ziaza ṭongkam ah zate ah in Khrih hmel a pu tikah amah a sual hawl i ngantu pa kha zumtu ah a can si. Cumi nun si Pathian i pek in tummi cu. Ka piangthar ti um men a tawk lo ho kho. Piantharnak lawng hi Jesuh in a tumtahmi si lo lawlaw. Pianthar cu ol tuk. Na pianthar lawngah Jesuh hi a duh tawk lo. Na pianthar lawng in a duh tawk si le cu poi nasa ding. Jesuh Khrih vek i nung ding i Pathian in duh si. Hram thuk zet i bun dingin. Curuangah a si le ziangtin nang le kei teh kan hram ziang vek a si, ziangtluk a thuk timi kan check aw hnik pei. Kan pehzom awknak ah kan thin a heng lo lo mai maw? Rawl suan bek men ruangah teh kan thin tok mai maw? Asilole lakha kan ngah caan i kan ngah lo tikah teh kan thin bahlak mai maw? Asilole fale in tidai bungtir men ah teh kan king toh ṭi mai maw? Kan thinsaunak tla hi Pathian thawn kan pehzom awknak thawn a pehpar aw hau kho. Thintawi tuk, thinbahlak tuk ti vek Pathian mi, hramthukmi nun ah a um lo ding. Ruah na thin a bahlak tuk, na thin a tawi si le cu na hrambun awknak kha vitamin ṭha na hip tawk lo tinak si. Mi vuivai na cak tuk si le na hrambun awknak kha vitamin ṭha na in tawk lo tinak si. Mi na mi dam lo cu an thinsia si. Pumpuar na hak ceuceu khalah pumpuar ngil nawnte le khopkham ih ummi cu an ngam let lo. Khopkham lo rilrawng cu an hngirh ṭeu ih an ṭah khal a ben, na hniaihniai khal hi an ṭah ben si. Ruangah Pathian thu ah kan nitin nunnak ah kan phunzai, kan kiangkap ih um, kan fale ten zianghak kan kiang kan hnen sin an theih tam bik ding phunzainak maw Pathian thangṭhatnak ha. Asile cuti vekin hramthuk kan neih theinak dingah Hudson Taylor vekin thla thum sung an thlun ah Pathian thu a sim si hrih lo hau kho. A nuncan an zoh rero men a thla thum sungah Khristian ah an cang men si. Cuvek nun neihter hi hau kho Pathian in in duh. Pianthar lawng kha tawk lo. Piangthar ih duhdui ṭong, ṭong thladah. Piangthar ih duhdui phunzai tlokciar. Cumi nun hi Pathian ih a duhmi si lo lawlaw. Khrih vek kan nun dingah hram kan bun thuknak ding. Asile ziangtin hram kan bun thuk ding? Kan hram te ziangti vek a si? Pakhatnak ah hram thuk zet ih kan bun theinak dingah cun Pathian thawn pehzom awknak kan neih hmaisak ṭul. Cumi cu Kolosa bung 2 sungah khan cang 6nak ka run siar ding ih, Khrih Jesuh cu kan Bawipa a si ti ih nan pom ngah zo ruangah amah thawn pehzom aw in nung uh, a ti. Curuangah pakhatnak ah cun piantharnak kan neih ṭul. Pathian thawi kan pehzom awk ṭul. Pehzom awknak kan neih hmaisak a ṭul. Kan piangthar hrih lo sile khai sakhaw mi ṭhatnak khan Pathian duhnak a famkim lo ding. Curuangah na nunnak ah hram thuk zet na bun theinak dingah cun amah Pathian thawi kan pehzom awk ta a ṭul. Pathian ah kumkhua nunnak, na rundamnak na fiang zo maw? Kumkhua nunnak te na nei zo maw? Rundamnak kan nei, kan piangtharnak dingah cun amah Jesuh Khrih kan zumnak a si. Curuangah zumnak ih piangthar kan si. Cumi cia khan amah Pathian thawn nitin pehzom awknak thuk kan nei thei ding. Na piangthar zo sile na pianthar dan kha vun ruat sal aw, ziangtin ha na pianthar? Piangthar tamtak Baibal siar paih lo kan um, ka rel zo kha. Piangthar tamtak khawm paih lo khal kan um. Piangthar tamtak kawhhran activities cangvaihnak ih tel paih thlurthlo lo an um. Kan piangthar lo si men thei hau kho. Piangthar ih ṭhenhra ṭhenkhat pe duh lo tla an um. Kan piangthar taktak lo si men ding. Piangthar na si ahcun amah Pathian ah hram na bun ih cutawk ih na ṭhan a ṭul si. Cumi cu pakhatnak ah piantharnak, Jesuh Khrih zumnak, cumi ṭheh ah kawhhran hmuh theih ah na tel ding a si. Hlawh na ngah ve tein hi Pathian ta timi na thinlung ah tum zetin a um maw? Maw pek lo khal le poi lo tin na ruat ha? A si ahcun na pianthar dan a dik lo men thei. Kan pianthar dan kan check sal kei uh. Jesuh Khrih neih, Jesuh Khrih zum kha pakhatnak thupi. Cumi cun kan zumnak ah security, himnak, humhimnak um si. Kan piantharnak hi a hnget khauh zet. Pathian in pekmi hlo sal theimi si lo. Kumkhua nunnak a si. Cumi lawng si loin thlarau lam ih ṭhanso theinak khuan hi kan nei. Ruangah na pianthar ta lawngah kumkhua in na him ding. Cuihsin thlarau lamah ṭhanso theinak a khuan hi na nei tinak si. Cumi Pathian thu ah hram na bun ta lawnglawng ah khan tui kan relmi tiva kap ih thingkung vek nun kha na nun ah cuvek nung thei ding ih a khuan hi na nei thei tinak si. Asile cumi kha kan ṭhanso ih hram kan bunnak ding ih thil ṭulmi pakhatnak si. Asile hram thuk zet ih bun dan ding cu pahnihnak ah ziang si? Bible siar si. Bible siar. Bible siar hi piangthar, ka piangthar kan ti malte na deuh tla si men thei. Na piangthar ti na sal awk ih kum khat ah voikhat tal Bible na siar suak lo asile na piangthar lo cu ka lo ti ngam lo. Asinain mi piangthar ih serious lo zet na si ding. Genesis in Thupuan tiang kum khat ah voikhat tal zo vek na si khalle, Khristian ka si, Jesuh Khrih ka zum, ka piangthar na ti, voikhat tal na siar suak lo a si ahcun na thuphan a si mai. Na thlarau nun kha cu na serious lo lawlaw tinak si. Caan ka nei lo kan ti men ning. Kan duhnak ah caan kan nei tuk si. Phone kan neih hnuah kan phone kan zoh caan a tam tuk ho kho. Mi Facebook ah caan thlah le minute 1 hman kim hlan ah, "Amen, hallelujah, praise the Lord," si lo le like khami thlah sual ka ti lo. Khami cu kan rak ti man ringring. Bible kan siar lo cun siar caan tam tuk um si. Nikhat ah bung khat te na siar hmanah Johan cabu khi zarh thum ah na siar suak ding si. Nikhat bung khat te na siar le. Bung khat siar cu ca siar cak lo hmanah minute 5 cu na siar thluh em em ding. Minute 5 in 10 karlak ah bung khat na siar ding. Minute 10 sung Bible siarnak caan ka nei lo ti cu cang thei lo. Nitin nikhat ah bung nga na siar si le cu kum khat ah Genesis ihsin Thupuan tiang voi khat na siar suak thei, Thukham Thar vial voi hnih zikte na siar suak thei si. Nikhat bung nga ten. Curuangah kan serious lo famte. Nikhat ah minute 10 caan pek kan paih lo pante. Curuangah piangthar serious lo piangthar kan tam tuk tinak si. Bible siar a ṭul si. Kan theih a ṭul. Tu kan san in Bible Pathian thu tawk i Thuṭhentu bung 2 cang 10nak kan hmuh vekin santhar minung Pathian thei lomi, Pathian in ziang a tuahsak timi thei lomi an rung suak timi kan si rero thlang. Ziang ruangah tile Bible kan siar lo si. Bible cu kan lei rero, kan ret ṭha men, kan siar lo. Curuangah Bible kan siar cu ziang ruangah a ṭul, kan thlun dingah famte. Bible kan siar khalah hrekkhat in kan siar menmen, thuanthu siar in kan siar men, thlun dingin kan siar ding si. Joshua hnenah a ngan vekin na nun theinak dingah siar aw ti. Cu lawng si loin Pathian in Israel pawl siangpahrang nan neih tikah khai siangpahrang pa kha a umnak kiangah ka dan cabu nan ret ding i, nan copy sak ding i, nan ret ding i, cui nganmi vek i a nun i a tuah theinak dingah nitin in siar seh ti. Dan peksalnak 15, 17, 19nak ah ka run siar ding, dan peksalnak. 17 cang 19nak ah, cui cabu sung i a ummi dan pawl cu fel tein, fel tein, duhnak vial lawng si lo, paihnak zawn vial lawng si lo, phurnak zawn vial lawng si lo, fel tein timi cu kimcang tein ti a si. A thlunnak dingah le Bawipa ṭihzah a thiamnak dingah cabu cu a kiangah re in a nun sung hmuahhmuah siar ringring seh a ti. Siangpahrang hman in Pathian ṭihdan a thiamnak dingah le fel te a thlun theinak dingah a kiangah cabu ret seh. A nun sung hmuahhmuah siar ringring seh a ti. Cun Bible kan siar ah hin tarinsa siar menmen vek a si lo. News kan zoh, kan thlir menmen vek si lo. A sung i thu vekin ka nun theinak dingah timi lungput in felte ka nun theinak dingah, Pathian ṭihzah ka thiam theinak dingah timi lungput thawn kan siar ṭul. Hrekkhat kan Bible siar dan a lo lam tuk. Curuangah si kan nun a serious thei lo, kan hram a thuk thei lo. Curuangah Bible kan siar tikah Pathian ṭihzahnak kan neihnak dingah cuvek thinlung thawi na siar si le na nun cu a dang rero ding si, a rak lo thleng rero ding si. Pahnihnak ah Bible cu ziangtin kan siar ding? Psalm nambat 1nak ah cang 1 cang 2nak ka run siar ding. Miṭhalo pawl ih ruahnak pekmi a sang lo ih, misual lamzin a thlun lotu le Pathian a hmuhsuamtu pawl lakih a tel lotu cu mi thluasuak a si. Bawipa ih daan thlun cu a lungawinak a si. Cuih daan cu sunzan in a ruat a ti. Curuangah Bawipa ih daan thlun nuam a ti si. Ziangahtile thlun dingin a siar ih, ṭihzah zetin a siar ih, cu lawng si lo in ziang si, a sun a zan in a ruat a ti. Bible kan siar tikah hin kan siar lan men ding a si lo ih, kan siarmi kha kan ruat a ṭul. Kan siarmi kan ruat mumal lo cu kan siar lan zurzo men, ruah ding tampi um hau kho. Lihla ding tampi um si. Bih ciang dingmi tampi um. Kan Bible siar, kan siar zurzo men, kum khat ah, atu ah hin voi 35 ka siar zo i a nambar zawng i siar tam hi a uar um viau nain na ruat lo a si ahcun kha kha cu khawvel mi khal in an siar ve a si. Hindu pawl an siar ve, Muslim pawl an siar ve, an nun ah sullam a nei lo pi. Ziangah an ruat lo famte. Voi cuzat ka siar zo ti hnak aiin na siarmi sung kha ziangzat na nunpi, ziangzat na thlun, cui thu in ziangtluk in na nun ah ram a nei, a sun a zan in na ruat timi kha a thupi sawn si. Curuangah Salm cangantu cun Pathian dan thlun hi nuam ti zetin a siar si. Cun cui thu cu sun zan in a ruat si. Salm 119 sung kan zoh bet ding. Bible kan kau sile, kan nei sile ka rak kau ve ke, Salm 119, cang 48nak. Hitawk 119 hmun thum ka run siar ding. 48nak ah, na thukham pawl cu ka uarmi le ka duhmi an si. Na thupekmi cu ka thinlung ah ka ruat ṭha ringring ding, a ti. Thinlung ah ruat in fial si. Aw, Bible kan siar hi kan va ruat lo ve. Kan kan zurzo men si. Bible in ruat in fial ho kho, ruat a ṭul si. Na thukham pawl cu ka uar, a ti. Ziangahtile a nunpi tikah a hlawk zia thei, a manhlat zia thei tikah thil dang uar ding hmuahhmuah lakah Salm cangantu in na thukham pawl hi ka uar bik miangmo e, a ti. Ka thinlung ah ka ret, a ti. Kannih cu Facebook i kan zohmi kan thinlung in luah. YouTube i kan zohmi thil dangdang in luah. Kan hmuhmi thil kor mawimawi le mi lennak le mi mawinak le mi hminthannak in kan nun in tibuai, kan daw i innsang ah le kan rak harsa lalai. Kan pasal kan mawhthluk lalai. Kan nupi kan mawhthluk lalai. Cumi hin kan nun in tiro si. Kan nun kha a zun. Pathian thu ah hram kan bun lo, kan lungawinak a zun rero si. Salm cangantu cun a nun i a ong kha a phit a si. Cumi cu Pathian thu in a phit. Cutikah lungawinak in a khat. Pathian thu a ruat rero, Pathian thu kha nuam a ti si. 78nak kan zoh ding. Mi puarthau pawl in sual in puh ruangah an ningzak seh. Kei cun ka thinlung sungah na dan pawl cu ka ruat ṭha ding. Pathian thu siar hi ruat a ṭul. Mi puarthau pawl i an dokalhnak le an mawhthluknak le an relsiatnak hi a lehrul ve lo si. Kannih cu min in relsiat i in do i in mawhthluk deuh tikah kan sai ciling mai, kan hni, kan hlip mai, kan ṭhua tum mai, mi tawh kan man ṭeṭe. Salm cangantu cun a dunglet a tun men kha pawl kha. Kei cu na dan thu ka ruat sawn ding, a ti. Bible sungah nan ral pawl cu nanmah an phuba la hlah uh. Nan ral pawl hrangah thlacam sak uh, ti si. Pathian thu dan kha a ruat sawn i Pathian kutcak kha hngak men i Pathian in piatana a phisin sak si. 148nak ah, 119, 148nak. Zanvarte i that lo in ka um. Ziang ruangah maw kannih zanvarte ziang ruangah i that lo ṭheu? Kan thin a har, kan bei a dong, kan thla a phang, mi mitkemmi, mi huatmi kan nei, kan nun a cau. A nain Salm cangantu i thah thei lonak cu ziang si? Na thuzirhmi pawl ngaihtuahnak ah zanvarte i that lo in ka um, a ti. Ruah zanvar, ai, Pathian thu kan ruat a va ṭul ve zan kan i khalah hin. Na i phan ruat rero aw. Bawipa i ṭhat zia, lo hruai zia, a dan thu pawl ruat aw. Cumi in na nun ah hram hnget a rak lo bun si na theih lo sungah. Cui dan thu na ruah ringring tikah na ṭongkam khalah Pathian thu a rung suak ding. Mi thawi nan tawh awk ti khalah na ṭongkam a dangter ding. Mi zaangfahnak tla na nei ding. Zawnruahnak tla na nei ding si. Curuangah Bible kan siar tikah cuti vek hi kan siar a ṭul si. Caan kan pek a ṭul si. Thukham thar ah kan siar hrih ding. Timote kuat khatnak bung 4 cang 13 ihsin 15nak ka run siar ding. Timote kuat khatnak bung 4 cang 13 ihsin 15 tiang. "Nan hnen ka ra thlen hlan sung cu misenpi hnenah Ca Thianghlim siar awla thusimnak le thuzirhnak in na tikcu le na thazaang rak hmang aw. Profet pawl in thu an phuan ih upa pawl in na lutlun ih an kut an suan zawng ih na ngahmi thlarau laksawng kha thlahthlam hlah. Na ṭhanso zia kha mi hmuahhmuah ih an hmuhnak dingah himi pawl," Bible siar ringring kha, "himi pawl hi na tikcu le na thazaang pe in hmang aw. Na ṭhanso zia, Pathian Thlarau Thianghlim, Pathian ih gift, Pathian laksawng na co zia kha mi ih an lo hmuhnak dingah Bible siarnak le Bible zirnak le Pathian thu lihlanak in na tikcu caan hmuahhmuah kha hmang aw," a ti. Kannih kan tikcu caan kan hmanmi ziang ha si? Hnihsuak men ho kho. Voi tam tak cu kan nun hi a lem tuk. Piangthar cu kan ti. Baptisma certificate tla cu kan nei ve ding hnel hnin. Baptisma certificate neih kha Bible na siar ih na nun ih Pathian thu na phun thuk lo ahcun paper cu inn a kang ke hlo men ding si. India Bible tlawng kai, kai lo lawlaw doctor buai a ngah an tam tuk. Ol tuk ho kho. Campus ah voikhat hman thleng lo. Buai pek zawngah India 2000 hrawng an pe ih PhD ngah tla ka thei, doctor ngah tla ka thei, an hmin pali hrawng ka sal thei. Tuah hi nautat thu si lo. Ka rel duhmi cu cahnah par ih nganmi men cu na nun ah, na thinlung sungah na khum ih na siar ih hram na bun lo ahcun nang ai nei tam tuk an um. Vai pawl an doctor a sau dan zia cu an hmin dungah hmaiah ti thler thler in um kho. Curuangah Pathian thu hi kan siar ih kan caan kan pek rori a ṭul. Na caan na pe siang maw? Pathian thu ah na caan na pe siang maw? Ka man lo, ka busy. Busy rero le busy in na caan na cem ding, sullam nei lo in na cem leh ding a si. Curuangah Bible siar a va thupi ve, thlun ding ih siar a va thupi ve. Pathian ṭihzahnak zir ngah ding ih siar a va thupi ve. A sun a zan ih ruat a va thupi ve. Pathian mi kan sinak, mi piangthar kan sinak lang ding ih kan siar tla a va thupi ve. Kan caan kan pek a thupi si. Piangthar Bible ngai na lo cu na piantharnak check na so. Kum khat ah voikhat tal na siar suak lo si le na Christian nun cu na serious lo nasa ti ai si. Na parah Pathian a lungawi lo ding. Na hmuingil lo ding si. Ziangah maw? Pathian ṭihzahnak na zir ngah nawn lo. Na thinlung ah Pathian in lo luah thei nawn lo, lo thunun thei nawn lo. Na thuruahnak zate, na nun zate kha leitlun khawvel thil in a uk tinak si. Pathian ih a uk lomi zumtu nun ah Pathian a lungawi dah lo. Pathian uk theimi si ding cun kan pek awk ih a thu rori kan thun kha awk ṭul si. Pathian thu ah vitamin ṭha ṭha na him ngah si ahcun Bible siar nuam na ti leh ding si. Pathian thawi caan hman nuam na ti ding si. Cumi na nunnak ah nuam na ti lo ih phurrit in na ruah si le na nun cu a car nasa ti ai si. Pathian thu a kir sal aw. Curuangah Pathian thu ih hram thuk zet ih kan bun theinak dingah cun Pathian kan neih a ṭul, Bible kan siar a ṭul, Bible siar dan ka run rel nawn lo ding. Pahnihnak ah cun Bible siar lawng, a pathumnak cun Bible siar lawng si lo ih study a ṭul. Mi tu ah kha read, siar, tu cu study, zir a ṭul. Zir timi hi a ṭul lawlaw, ziangkim hi zir lo cu thiam, olte thiam men a theih lo. Zir ṭul lo ih na thiammi cu ṭanphu nei lo tinak si. Ruangah ṭanphu neimi, man neimi, sullam neimi, tluang na khawn thei dingmi thil na thiam dingah cun zir a ṭul si. Thufim 15:8-nak ka rak siar ding, zir timi thawi pehpar aw in. Thufim 15 cang 28-nak. Miṭha pawl cun thu leh hlanah an ruat hmaisa ṭheu. Hitawk ih an ruat hmaisa ṭheu timi kha study, an zir hmaisa ṭheu tiin Mirang Bible dang pawl ah kan zoh si le kan hmu ding. Miṭhalo pawl cun zamrang in an let ih buainak an suahter a ti. Curuangah mi thawi kan biak awknak, thu kan rel tlan ah maw, meeting ah maw, hnaṭuannak ah maw, innsang ah maw, thuṭha hlaṭha kan rel ih thu kan son awk, kan leh awk tikah Bible in ziang a ti? Nan zir a ṭul, nan leh dan ding kha nan zir a ṭul a ti. Mi aa pawl cun an thu leh dan ding ruat hmaisa loin, zir hmaisa loin an ṭong hluahhlo mai, an khak hluahhlo mai tikah buainak a suahter a si a ti. Aa tak ih ṭong Bible sungah kan hmu zo si. Job ih nupi famte, a pasal amah hman ziang ruangah harsatnak a tuar ti thei lo. Cu lawng si loin ziang si, Pathian na pawk ringringmi thlah awla phatsan aw ti, thi men aw tinak si. Job in ziang ti, nunau aa vekin na ṭong a si ti. Job ih rualpi pawl khal khan thei loin an ra mawhthluk ciamco. Job in ziang a ti, ruahnak nei loin nan ṭong rero a si a ti. Ka zummi cu ka thei fiang a si a ti Job in. Job cun a nunnak ah hin amah lamah mawhnak palhnak a nei lo ih, asinain a hmuh fiang lomi cu ziang ruangah so hiti vek ka parah hin harsatnak a thleng timi a buai rero, a nun a buai rero laifangah a rualpi pawl in na nun a dik lo ruangah, dik lo ih thupte sual na neih ruangah Pathian in a lo hrem si hi. Miding mi parah hiti vek harsatnak a thleng dah lo, tiah Job sungah bung 2nak sung kan siar sile a rualpi pawl in an tinak thu kan hmu. Cumi kha Job in a letkhan thei lo si. Curuangah an el aw rero. Thu leh awknak tampi kan hmu ding. 42nak kan siar sile Job kha a dik ih a rualpi pawl an dik lo ih Pathian in Job kha thlacamsak a fial. Cu lo sile cu a rualpi pawl parah siatnak Pathian in thlengter thei si. Ka rel duhmi cu kan ṭong dingmi tiang khal hi Pathian thu cun zir in fial. Aw, Pathian in thla kan cam dan ding tla zir a va ṭul ve. Thlacam dan tla tam tak kan thiam lo. Kan duhduh kan dil ih kan dilmi tla kan thei lo ih, kan hrang ih ṭha tla kan thei lo ih, kan hrang ih ṭha lo tla kan thei cuang lo ih, manglam bangin, thlarau lamah manglam bangin kan vak lua lo rero cu ziang ruang si tile kan zir lo ruangah a si. Biakinn ih ra ih ra khawm ih a ṭha tuk. Asinain Pathian thu na zir paih lo si ahcun Khristian pitling hram thuk zet ih bunmi na si thei dah lo ding. Na kum cang hrenhren kha silan na tisa hrenhren ringring ding. Na ṭong tikah mi a sun ringring ding. Thu na rel ve tikah mi hrangah ṭhatnak si dah lo ding, buainak coktu na si ringring ding. Ziang ruangah maw? Na ṭong ding na zir lo. Pathian thu na zir lo. Pathian thu ah na lut lo ruangah a si. Ruangah Pathian thu cun kan hram kan thuk theinak dingah le fek zet ih mi rinsanmi kan si theinak dingah cun a thu hi kan zir rori a ṭul si. Bible siar tla siar zurzo men a um ih, ruat a um ih, ruat lawng si loin zir rori a ṭul si. Luk 19 cang 9nak kan siar sile, piantharnak tla hi mak ngaingai. Jesuh in hi inn ah rundamnak a thleng a timi hmunkhatte a ṭongmi Bible sungah ummi cu hmunkhat lawng si. Cucu Zakia ih piantharnak ah a si. Zakia ih pianthar hi mak ngaingai a si. Zakia ih piantharnak ciah lawngah Jesuh Khrih in hi ṭong hi a ṭong, hmun dangah a ṭong lo. Hi innsang ah rundamnak a thleng a si. Salvation has come. Cu ziang si maw? Zakia ih pianthar dan kha a dang tuk si. Bawipa, dik lo ih ka ngahmi hmuahhmuah a let li in ka rul sal ding, a ti. Zakia hi paisa lampang, business lam calculate thiam tak, ṭuat thiam tak si. Curuangah paisa dik lo ih a ngahmi sumṭhang kha, ṭhimnak ah mi tangka a cawimi kha, thlakhat a pek lo si le, pungṭhang cu cozah dan ah India hmanah Malaysia ka thei cia lo ih, paisa hi cozah ta bank na cawi si le cu a pungṭhang um si, pungṭhang lo in cawi ngah lo. 12% mal bik. Australia tla kha paisa hi siauh theih timi ka rak lihla ve ciamco. Cumi ah hin paisa hi Australia hi 50,000 tal Australia ummi ih amah khan ih paisa cawi ṭul. Mi cu cozah cawi ṭul. Mi hi a pungṭhang a tam tuk ih ka ngam lo. Kum khat ah ka cawi zat zik zuak zo a pungṭhang um si. Cucu Zakia in a thei tuk. Paisa lailet dan le cawk dan a thiam tuk. Cumi tikah mi tangka a hrensakmi pawl a pungṭhang an ngah dingmi ngah lo ih a hrensakmi siseh, cun a dik lo ih a ṭhanmi pawl hmuahhmuah kha a vun tuat thluh tikah, a let li rulh ṭul timi a thei hngal si. Bawipa, a let li in ka kuan ding a ti. Cule mi a rak bum tam tuk zo tikah hin, cumi pawl cu cazin in cumi pawl cu let li in ka rul ding timi hi a vun ṭuat ban. Nain kum 9, kum 10, kum 20, kum 30 tla si cun an zaten cumi pawl kha a cing cawk nawn lo tikah a pahnihnak a ṭong lehmi cu ka neihmi lak ihsi in farah pomnak ah ka pe ding a ti. Cumi cu ziang si ti le, zo hnenah ka bum ih, zo pawl ka bum ih, zo hnenah ka va pe ding timi a theih nawn lomi minung pawl kha hrangah khan Zakia cun ziang si, a neihmi sung ihsi in amah ih rem a ti zat kha farah hrangah, orphanage hrangah hlu ding kha a botcat top si. Tuihsun ni ah mi tam tak kan bum men ding, kan kuan ban nawn lo men ding. Mi paisa kan cawi kan pe duh nawn lo tla si men thei. Na pek dingmi nu pa kha na pek ban ah um nawn lo tla si men thei. Ziang na tuah ding, Zakia idea ṭha tak pekmi cu khami sung ihsin na sian zat farah bomnak ah, orphanage ah, rethei bomnak ah na hlu ding. Cumi pahnih a ṭong tikah Jesuh hi a lungkim tuk. Hi innsang ah hin rundamnak a thleng a si a ti, a va ropi ve. Kannih piantharnak cu Bawipa, hallelujah, amen, biakinn ah kan ban kan phar ih Jesuh Khrih le pei ti zoh peih lem lomi kan tam zet nu. Ziangah maw kan nun ah thlengnak um lo famte? A rocar tuk, a hrokhrawl tuk, a zunmi nun kan nei. Kan piangthar lo cu ka ti lo nain kan nun kha a pop si. Hrokhrolnak in a popter, duhamnak in a popter, zaangzelnak in a popter, cumi cun kan lungawinak hmuahhmuah in laksak thluh si. Curuangah Pathian thu study va ṭul ve. Zakia thuanthu kan siar, kan siar lan men lo maw? Kan nun ah umzia nei thei lo pi, kan ruat lo, kan sir lo. Curuangah Pathian thu ih zir a va ṭul ve. Kan ṭong dingmi khal ih ralrin va ṭul ve. Pathian hmaiah Peter tla kha a fak um zetnak a cang sual tam tuk hi ruat ta loin a ṭong dingmi zir hmaisa loin a au pang tikah Jesuh in Satan ka dungah feh aw ti a hlawh ṭheu kha. Kan ṭong dingmi hi ralrin zet ṭul ih kan zir khal a ṭul. Thusimtu 12 cang 12nak ka rak siar bet ding. Zir timi thawi pehpar in Pathian thu kan zir a ṭul. Thusimtu 12 cang 12nak ahcun ziang ti vekin kan zir ding timi kha in sim. Ka fapa, ralrin ṭulmi a um lai. Cabu ngan rero hi cemni a nei lo. Ca zoh ringring khal hi taksa in a tuar lo. Hitawk ih ca zoh ringring timi study a ti. Ca zir ringring khal hi taksa in a tuar lo a ti. Ziangti vekin Pathian thu kan zir ding? Kan taksa ih tuar lo tiang famte. Kannih cu bang kan phang tuk Pathian thu zir tla hi. Minute 40 tla kan to thei lo. Sermon tla hi tu lai ah live kan thlah cece, zoha thok ih cem tiang ngai fiahfo ding hi ka zum bak lo si. Kan paih lo zir ding. Kan taksa bang ding kan phang tuk. Kan rilrawn ding tla kan phang tuk. Pathian thu zirnak ahcun rilrawn kan phang, tihal kan phang, taksa bang kan phang. Cuvek cu ziangtin so Pathian thu ah kan hram a hnget thei ding? Cule na cabu ngan rero hi cemni nei lo ti. Pathian thu zir ding hi cemni nei lo ho khaw. Cabu a suak rero, cabu ṭha ṭha suak rero. Ziangah maw? Pathian thu cu a lian tuk. Na zir pei, na caan na pek pei si ahcun Pathian lennak vitamin ṭha ṭha le rawl ṭha ṭha, tidai ṭha ṭha kha na hip rero ding si. Cumi ding cun taksa ih a tlin lo tiang khawpin sim tiang na to ṭul, rilrawng duahdo ih na to ṭul, zing pitah ih hmu khawp lo tiang na thawh ih caan na pek lawngah na ngah ding si. Tidai ṭha zuk ding cun a hram kha pi 230 tiang thukmi a pahtlang a ṭul ho khaw. Thinghram in leica vun pahtlang ding khi ol lo ho khaw. Ka aw a ti cuk ca. Ol lo. Ruah Pathian thu thuk zet ih kan zir ngah ding cun ol lo si. Kan doctrine, kan thurin tla kan theih ṭul zet. Zummi nei lo, mi simmi hmuahhmuah hallelujah ringring, cathlahmi hmuahhmuah amen ringring hi a dik lo. Kha vek pawl amen le hallelujah kha man a nei lo. Hram thuk zet ih a thlakmi le Pathian thu a zir ih caan a pemi pawl ih ṭongkam hi thluasuah um. Amen khal amen sullam nei si. Ruangah Pathian thu ah kan hram kan thuk ding hi a thupi zet si. Taksa ih a tlin lo tiangin zir a ṭul. Timote kuat khat bung 4 cang 11nak ka rak siar sal ding. Pathian thu zir ti thawi pehpar aw in Timote kuat khat bung 4 cang 11nak. Hi thlun dingmi le thuzirhnak pawl hi sim awla zir aw, a ti. Hi thlun dingmi, ziangmi ha thlun dingmi tla lo cu sila kan thei lo men ding. Le thuzirhnak a ti, ziang thuzirhnak ha kan thei lo ding, kan siar lan men. Pawl hi sim awla zir aw timi cu pastor, Pathian hnaṭuantu pawl in kawhhran ah member ah lo zirh dingmi le sim dingmi tampi an nei si. Cumi kha voi tam tak cu kanmah ih kan siar ih kan zir lawng si loin biakinn ah kan feh ih, Bible tlawng ah kan feh ih, training ah, tinran ah, humsel ah, khawmnak tintian ah kan feh a ṭul. Cumi ah a zirhtu ding Pathian ih a ruatmi pawl in an rak zirh ding. Cumi kha kan va ngai ve a ṭul si. Theology tla hi maw, tlawng ih zir ih zir lo cun cabu pakhat lei ih siar ve awla na fiang thei lamlam lo ding. Na fiang si ahcun mak lawlaw si. Mi special supernatural power nei na si ding. Ruah theology ṭha ṭha tla hi tlawng ih kan kai kan zir ih professor pawl ih chapter by chapter in zir ih in sim fiang lawngah hin aw, aw, aw kan ti. Cabu cu kan lei thei e. Cabu dawr ah tam tuk paisa nei cun na bizuan na peng thler thler ding, na fiang cuang lo ding. Ruah zir a ṭul, na zir theinak zawn zawn ah, humsel ah, crusade ah, saya pawl in lo zirhmi kha zo vek saya an si khalle va zir aw. Le Bible ah Berean khua pawl vekin a dik maw dik lo timi kha Bible thawn na khaikhin ding, na teh ding, a dik lomi cu na zum lo ding famte. Curuangah kan zir a ṭul, cumi kha kawhhran sungah zir aw a ti. Curuangah zir kan ṭul ih mi kan va zirh khal a ṭul. Na fate tla na zirh a ṭul, mi zirh hngak hlah. Fate hum crusade mi lawnglawng na hngak seh, tu vek dinhmun tla ngah lo. Curuangah nangmah rori na zirh ṭul. Cumi ding cun nangmah kha na zirh ta a ṭul. Bible siar dah lo, piantharnak kum 50 kim ih semtirnak hman siar suak lo na si ahcun ngaihnak um lo, na zirh thei lo ding. Na fate kha nangmah vek si lala ding si. Ruangah Pathian thu kan zir, zirnak kan ngainat a ṭul a si. Pathian thu sungah hin vitamin ṭha ṭha, tidai ṭha ṭha le lehhnuih kan ṭulmi thlatang caan, nisat caan, ruahsur lo caan, khuaro caan khal ih kan dam khuasuahnak dingah rawl khawlnak tam tak a um a si. Curuangah zirh a ṭul ih kan zir a ṭul. Cule kuat hnih Timote netabiknak ah, bung 2 cang 15nak ah, kuat hnih Timote bung 2 cang 15nak ah, a hnaṭuan a zahpi lotu le Pathian thutak thuthang ṭha cu dik zet ih a simfiangtu si dingah Pathian hnenah lungkimnak ngah dingin zuam aw a ti. Hinah Bible Mirang ca cun study ti lala. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Curuangah Pathian thu dik, Pathian thu kha dik zet ih ṭhenfeltu si dingah zir aw a ti. Pathian thu tla hi dik zet ih ṭhenfel a ṭul. Cumi ding cun kan zir a ṭul. Khawmi hallelujah ti tlun sal. Bible le kau lo, bih lo cun mi online thlahmi hallelujah, amen ti rak comment men in thudik na ṭhen thei lo ding si. Nangmah rori na zir, na kau ṭul. Kum khat ah voi khat tal Bible na siar suak a ṭul. Cusin na nunpitmi, na nun ah ziangzat na nunpi, Pathian ṭihzahnak ziangtluk na zir suak timi tla hi na nun in a zir a ṭul. Pathian ṭihzah dan tla hi nun ih zir a ṭul ho kho. Diknak tla hi nun ih zir a ṭul ho kho. Righteous, be righteous with your money. Na poisa kha dik zetin hmang aw timi tla hi kan zir a ṭul. Zakhariah ih, Zakia ih piantharnak, a poisa a pakhatnak ih a pianthar vete a zirmi cu poisa ih dik a si. Thupi tuk ho kho. Poisa ih na dik lo a si ahcun, poisa ih dik nun na zir lo a si ahcun, na lakha ngahmi ih dikte ih hman dan na zir lo a si ahcun, Na duhduh in na ta hmang ti na hman si le, Pathian thluasuah na co ngaingai thei lo ding. Na hmui ngil ngai thei lo, na hmui a ngil ngaingai thei lo ding si. Curuangah pianthar ve tein Zakia ih a nun ih a zir hmaisa bikmi cu ziang si, dik zet ih paisa hman si. Pathian ih lennak in pekmi dik zet ih hman si. Kan caan ṭha neihmi dik zet ih hman si. Tuisun ni ah Pathian in caan ṭha lo pe ho khaw. Tui na man le tui na dinhmun hi coban lo tam tak um si. Mi COVID-19 ah sizung ah sungkua hman um tlang thei loin, thlalang hman bawngpi ka aw in an kut le an kut tihin an ti aw, fate sungkua ṭhen aw, ve aw thei lo, thih khalah vui thei lo um lai ah, nang le kei lakha kan ngah lo men ding nain, hnaṭuan kan nei lo men ding nain, kan dam tlai mi in daw ho khaw. Hi Pathian caan ṭha lo pekmi hi dikte hman na zir lo ahcun Pathian in a la sal thei ho khaw. Na paisa ngahmi tla na hlawh a suah ve ten, cumi hmannak ding a ruat rero hlah, Bawipa hrangah pe lo lio. Kannih in pek lo ah a poi lo. Ṭhenhra ṭhenkhat pe aw. Na umnak kohhran ah pe aw. Dik aw, paisa dik aw. Paisa in a dik si le, paisa thluasuah lo pe ding si. Zakia kha a pe nain a farah ti kan hmu lo. Curuangah dik zet ih paisa hman dan, dik zet ih caan hman dan, ṭong ralrin dan hi kan zir rori a ṭul a si. Kan zir rori a ṭul si. Curuangah Pathian thu ah ziatin thuk zet ih hram kan bun ding. Pathian thawi kan pehzom awk ta a ṭul. Kan pianthar a ṭul. Cuihsin Bible kan siar a ṭul. Kan siar dan ding ka run sim zo kha. Thumnak ah cun ziang si, kan zir a ṭul a si. Netabiknak ah kan Bible cang Jeremiah, cuti vek ih hram a buntu pawl nun ah COVID-19 khal ra khal sehla, COVID-19 lo dang natnak dang ziangvek khal ra khal sehla, ninghannak, thlaphannak, beidonnak tong khal sehla, Pathian a ṭihzah ngahtu le Pathian ih hram a buntu pawl cu an hnin lo lawlaw si. Dungthluntu pawl tla kha Arah ih lai rori attan an tong. Savun in an ṭen ih nisa an pho ih a rung ro tikah a zip tan thluh. Puk lakah, sahrang lakah an thlak, an phatsan lonak kha Pathian ah an hram rak thuk tuk si. Kannih cu malte piat an um khal le khawm nawn lo mei, peknak khal pe duh nawn lo mei maw, ṭong sia ṭong mei, vuivai mei kan si. Cucu ziang ruangah kan hram rak thuk lo ruangah si. Jeremiah 17 cang 7 cang 8nak kha netabiknak ka run siar ding. Hram thuk zet a neitu pawl ziangvek a si. Pathian ṭihzah a zirtu pawl, Pathian rinsan a zir ngahtu pawl le Pathian a tlaihsantu pawl nun kha ziangvek ha a si. Sikhalsehla keimah i rinsantu cu, Bawipa ah rinsannak a neitu cu thluasuah ka pe ding. Tiva kiang ih a khomi thingkung, a hram tidai a thlengmi thingkung bangtuk a si. Ṭhal caan nisa khal a ṭih lo, a hnah a hring ringring, ruah a sur lo khalah a phang lo, rah a rah ringring a si. Pathian thu ah thuk zet ih hram buntu kan si theinak dingah Pathian in kan zate hrangah a thar in thluasuah in peksak hram seh. Lungawi.